Mar a dhéobh ar maidin, Fleá na Fleá cheol na hÉireann tan dá uaimniú ceart nílanach difar canona. In éile galú is minic a uaimniútear a dtíhéit ag dearú focail mar ú fada mar atá le madú. Mar sin fuimníonn Virginia an le trú seo mar Fleá. Níos fuidir jaas tan uaim sin ag dearú imi is den chuid mó rud a agan Fleá agin agus á fada an a cúitiú an chonsain a bhí amháin. Ach FLE á fada an letrú caiideanach anis. Sé Fleá an sean letrú tradiisiúnta a tá úsid go fáil in aim na féile seo. Curú túús leis an néile a drahan am a chéarna a ró na leasaithe a figúla letríthe teataisteach sa bhéalaigh ach chléisiad leis a teanrod. Is máil am héanaan sean le trú mar a úsid mar fáiganse an gceanaideach a tugam sulir na Fleá fáiganse sin níos tréarcaí. Clantear an defar canúna seo go sulir in aim na cuaige chuig galú a dear bonú na háite agus an irim léadaithe sin in áitethe eile chuig gala. So na focail chearna ach nósanna éagsúla canúna.